Jotona hambai tei jotona khulumkha ani tuimuk channel ni video nai tongnai ani takuk tei bokok songno takuk tei bokok song ang tabok phaisok phaijak pitra moyal ni kajigang parao phaisok phaijak oren lukuchok dringkha borom gonang joyento sadon Jamatia chini baba Garia matai kotor guriwi tongo kami hai oro bo chini Jamatia Hoda okra borom gonang sar Manindra sar Jamatia bo sok phaijak bono senglainai matai atanya tui bobok kami wo bobo kami te bobo moyalo taklai matai berajang nok thai matai jang berajang chini baba Garia matai nok thai berajang kai bisuk tong botrong sung srai srai ke sungai sarna ang khom pulas nang pemit na lang hambai tuimuk channel na ndo ke sar taklai chini Jamatia Hoda ni besaro bobo moyal ni bobo kami wo chini taklai chini matai kotor baba Garia matai kotor berajang taklai tei khama moyal ne pitra kami wo kherphang kami arni pore hingke pitra moyal ne wajai basai kami lukuwa bani pore arni pai phaile ha tabo cholai tongo kajigang lukuwa kajigang ni pore hingke na thangnai rai khalang kami wo arni luku pai bela hingke na ayang khaiplong ngoi barobayang bagma bazar tei ke direct tota kami duita luku tongo arniwa bangsai kaisa ngai arni paibela khake silgati poro salka kamio kasainai arni paibela khake direct haina hai salgora tei khlai tapania hospital ni lama roi toboi phaiye agriculture chomni boteke phaiye rayo zonal office ni gana tei obena hoithang haipong hatai kami lukuwa basoinai suja khlaiye haina hai kherphang kamio soi phinai kherphang nawa tei masang lai sinai total matai berajang nok thai besuk tong taklai 908 tong na engke oro baba ni oro tak phai matai ni loge ke sini jatri horsini tongnairok jatri rok horsini salsin tongnairok besuk jona taklai leka jang janama mane mote 1425 er bisingo oroniwa kisu ongsot phaikha bangsayo bahai ni morok nai tong chongba o bangsai morok nai cho sini ba kaun tong ba oro ba khara busuk phaika bonang tabok thik songkha sagramali yata haipla bangsai bu tong morogui babani e je manosi ba borok puita samani o jinis rono aroniyo pharna tongoi borok manosi pairobo ge baksa ba oroniyo phaiye baba baksa guriwoi babani ta hosnai bana borok sowari ngai babano guriwoi naithok khlai borok tonglaita engke sar masang gana oro kajigang kami wo busuk matai berajang nok thai tong ang je simani mote ka 68 engke oro chini baba Garia matai kotor oro joto berai phaimani wo bungsasuk problem rok de nukjak tak jorotei problem to nukjaya baba ne sob kisu rokha khlai tongo tomake mia approach je satung lama bo sorthai basa pis rasta ni aro jaga bo hinga ni belaike kosto nang laika joto na ke wajai basai ni bhaiye aro kajigang phai ni probo haina ei je paka rasta ni upor je sorkhi basa aro jaga bo satung horongoi basai phile ha satung ga ase kosto ma khama yete kaisa ang khanamani sa sini baba Garia ni loge tongkhe busu hondi watui pan wadi satung batung de ma bathai ekesen watui satung hai mathang ni baba ni loge ne je bo thangtai mathang ni bosu ta ke bisa ha keboi bo haken do sorthai homaya ta hosnai pathor homaya busu homaya haseng satung tongui bono tongu homaya khlaiye যেমন সুদামা কৃষ্ণ ন মালা এনে থাঙে ইয়াকুং রক সামা সাতৈ ব হাইখাইনে বাবানি লগে তংই বহাইনা উ কষ্টন সহ্য খলাইনি বাবানো উদ্ধার মা তানি মানে বাবানো মানি নাংনাই বাবা বাই মালা এনে যেরকম কলাইসা এরকম হাহাই উ বহাইনি কিসা দরব তংগো এর বিসিংও কেরমানি কাহা আংলা কে কবই ফাইলা কাকে ker kwthar phainai kwthar angla ka ke koboi bo phaisnai bohai angla ta kero baba ni loge bo tongnairok busuk jara tui kerui tei koboi kwthar tui sarma tong hai or to kusung rok phaime na ker kwthar koboi tui dema tong busuk jara tui makhal kisa srai ker kwthar koboi tui ma tong mani ka ke nai de
boro oroniyo babani loge tongo aikhena borok ma toku granai toku bai pore babano ma khonui granai babano khono mani simi bai paiya aro jagawa mombati dupkati sogoi no khono nai ke boni pore bahaina bai hai jata guri woi kosu kepe boni nogro ma haya ke samane nongmani belai ke ma khalnai hai je jaga thangsa ingya tui nongui ingya bo hai khlai na boni sakno sak kwthar khlai ma tongrana je tongnairok ta belai ma khaluna nge sartai ma sanglai sinai dini baba Garia biak ganang to kherphang borom ganang toikha moyani pitra kamni kherphang borom ganang durjoi sing Jamatia ni loko phasok berai gerau na oro matai berai mani loge loge yang phayungke bo kamini borok matai phaipro lamsobai thong kami to beraya nge bo kamini yathei rok sui rok ka lamsoi rok ka abo je simani joratei kaita sorok bahaina ka songoi khonoi roi rolaiya ke boni pore phaila gangka parakatal jeta tong thangmani jaga kherphang ka kasa arani logo bahaina yakong susogo boni pore gangka kaipengblai sorok bahaina yakong susogo ke boni ayang ni live phaipila gangka na jaga wa hai khoroksa kanai borok jani ja basona khlaimani bangaina babana kasoi khunoi yakoi babane jayadani rawoi masaya koi roi roho ke proti logo hani pro ka kena jatina tokti ba yakong su bo hai kena hason jakta ke bo raida tui tini salong ke baba no sung ma khono mono kisa sai khana gadi bo raida rok na or mutai to nogo berai na sar aprong ke bo raida u nok phang rok phan bo ma hai ke ne ma khai soknai u posar jugalen bangi te boton kisa sai gadi mutai ni loge jara tongnai borok jerokom khaltui borok bo jara noko tongnai rok bo berai jangnai rok borok bo hai ke ma khalnai ar niyo sa kwthar nong kwthar aro kusung kepe ma phaya oro nangman tama maniro nokta to le noklabor nok phang nang khonoi tong apro brok tama jogalai maro sa ko baba ni buskang jogal mane na nene mairung nang sinai ha khol nang sinai ha toktoi nang ta toktoi ta khombotoi bor nang sinai ha asok bai na boro oro jaga yakong susokta yakong so yakong oi nene raidang tina raidang berala ha ka aro niyo na matai khamplai rojak tongma ba aron yon bono asok rofil ha ita gete kaise masanglai sarno paithak ni sung hai kala sine oro kajigang kami rogole kherphang mal hande agi rogo man hnai to khanaya kho ang je khasimani jorate khanaya khota hai hopana matai to guri oi berai thanga ke borok bahaina berai thangjak mani ganang ba नियम कानून okra sakra ro ke belai siwa taboni sarai ro ke hoito ba sia phangnai tumani hoi ba borok ta je borok samani mate 20 বছর kai thangla matai oroniyo berai phaya ka ke borok tornu sinu graliya ka ke khalmani bilmani botiro ka ke borok नियम कानून maya phangnai ta ke sante kaise masang nai buskang bisi rogla sini baba Garia matai kotor bo kami rog berai nai mono tabok thik koi kaha ke samaya babani biang dege bakha so babani biang dege tama bo nahor mungtong bose boke ngai ba ang tini oroni ba bo haike yang dege thangnai hoi ang jodi sai tongo othosa ulta dege thang pai khlaila bo harona agam sasongani mane gothogya hoda bai decision khaisi saklajan laso ngete kaisa sar masang sinai sini baba Garia biak ganang to kami berai bung sini baba Garia to matai kotor berai na ke berai phan kami kaisa rogot bo berai ha kisa pun sai kan gele bo ga ke je khana mani mate ang bo hai na sa pura itihas maya hai hofana takho kaisa poila Jamatia ni bisinga takho kaisa baba Garia pu palai tongani o bo ga ke hai nogo jerokom sang tabok oneke madok matai na pujiya deba bo hai ke puji tongani pho